Эҕэрдэ Сахам сирэ! Күн уһаан, халлаан сылыйан, сүргэ көтөҕүллэн, сандал сааспыт кэлбитинэн, итиэннэ сылга биирдэ буолар олус күүтүүлээх-кэтэһиилээх аан дойдутааҕы дьахталлар күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Үүммүт 2023 сыл Саха Республикатын Ил Дархана этиитинэн үлэ сылынан биллэриллибитэ. Сэттэ кэрэ аҥар, сэттэ умсугутар идэ, сэттэ ураты дьылҕа. Уонна хас биирдиилэрэ кэрэхсэнэр кэпсээн. Онон бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыаҕыҥ, көрсүөҕүҥ бастакы ыалдьыппытын. Бырааһынньыгынан Анастасия. Аха, махтал. Дьэ, астыпыт. Барыгытын бүгүҥҥү бырааһынньыгына тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу мин приборум тахеометр Focus V6 диэн. Билигин арыйаммын көрдөрүөм. Бу самай сүрүн геодезист маршрейдерга хаамай наадалаах прибор. Бу мантыйбын ыламмын уставын. Онтон буллаҕына через Bluetooth, через Wi-Fi мантыйбын буллаҕына компьютерга быраҕабын. Оны онтуйбар компьютербар буллаҕына автокадынан чертеж оҥоробун. Подсчет объемов, топопланы, топопланы на местности диэби курдук. Анастасия Алексеева 2012 сыллаахха Москватааҕы Серго Орджоникидзе аатынан геолого-разведочнай университеты бүтэрбитэ. Горный инженер Марк Шейдер идэтин баһылаан, билигин Дьокуускайдааҕы акционернай уопсастыба Сахатранснефтегаз хампаанньаҕа идэтинэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ уонтан тахса сыл буолла. Бүтүн республикаҕа уонна чугас сытар куораттарга хас биирдии ыал дьиэтигэр күөх төлөн киирэн сылааһы биэриитигэр мин идэм көмөлөөх буоларыттан, бэйэм кылааппын уурарбыттан олус үөрэбин диэн бэлиэтиир. Анастасия тас көрүҥүнэн нарын бэйэтэ түргэн-тархан туттунуулаах, ылсыбыт соруктарын үрдүк хаачыстыбалаахтык толорор, олоххо көхтөөх, талан ылбыт идэтин толору баһылаабыт киһи буоларын биир идэлээхтэрэ бэлиэтииллэр. Бу Анастасия биһиэхэ 2012 сыллаахха үлэлии кэлбитэ. Аамастан биһиэхэ эппиттэрэ хаҥа маршрейдер үлэлии кэлэр үһү диэн. Ону биһи хайра сытыы улахан саха уола кэлэ дии санаабыт. Кыбыт кып-кырачаан кэрэ саха кыыһа кэлбитэ соһуйбуппут аҕай. Кыдьыктааны маннык идэни кыыс талар эбит диэн. Аны бу Анастасия кэлээт даҕаны сразу биһи общественный профсоюзный олохпутугар эмиэ киирбитэ. Ол курдук аҕыйах ыл үлэлээт даҕаны профкомҥа эмиэ талыллыбыта. Үчүгэйдик кэхтээхтик үлэлээбитэ. Туох баар активнай общественный мероприятияларга барыларга кыттыбыта. Билин биһиэхэ эдэр специалист буолан кэллээди. Билин манна опыт ылан, үлэлээн, ситиһиилээхтик уонна биһи юбилейный ыһыахпытыгар 12 кыыстан бу Туйаар Мако диэн конкурс буолбута, талант и красоты, онно бастаабыта. Ону дьин сөхпүппүт. Бу биһи үлэһиппит бастакы миэстэ ылла диэн үөрбүппүт көппүппүт. Аны онтон ыла бу ынырык үчүгэйдик көхтөөхтүк кыттан иһэр биһиэхэ. Анастасию могу охарактеризовать как человека только с положительной стороны. У нее присутствует умение работать в коллективе, в принципе, позитивное мышление. Вот с таким человеком, конечно, легко работать в коллективе. Дьэ, маршейдер идэтигинэн сиһилии көрдүбүт. Отто олох чахчы ыарахан үлэбит. Ити штативтары, ити аппаратуралар техника бартын эн көтөҕө хайдиаххын сөп эбит. Олох хахарата хайдар эбиккин дии. Аха, көтөҕө хайдьабыт. Аха. Ону то хайдах бу баччы нарын намчы кыыс хайда ону бартын кыайаҕыный? Оттон Эбэтэр бэйэҥ үлэҕиттэн ордук бириэмэ булаҥҥын дьарыктанаҕын дуу? Фитнескэ дуу, спортзалга дуу? Спортзалга сылдьабын, онно йогалыыбын. Оттон били биһи урут дьоммут отто хайдах эрэ чүөчэлэр инники һэри даһаҕана үлэлээн һыртахтара дии. Ыарахан үлэҕэ һыртахтара дии. Холобур, миэхэ пример буолар мин аймахтарым, мама бүттүнэн Горный улуус Маҕарас бөһүөлэгиттэн баар Степановтар диэн мин кинилэргэ хайын аайы таххаммын хынньанан от үлэтэ ким дядя поням Степанов Афанасий Афанасьевич туох пекарь этэ. Ону ыарахан үлэни барытын көрөн улааппытым. Миэхэ холобур буолаллар кинилэр. Ол иһин буоллаҕына киһи инник үлэлиэхтээх диэн миэхэ понятие бар. Эрдэттэн бар. Эрдэттэн бар. Оту мин өскө хыыстарбат буоллахпына ити тэрилтэҕэ үксэ эр дьон буолуо дии. Эр дьоннор? Аха. Онтон эһигини бу сандал сааскы бырааһынньыгын аһа чүдү эҕэрдэлииллэрэ буолуо. Эҕэрдэлииллэр аха. Аха. Аҕыс эр киһи уонна мин оҕотох. Ити. Чүөчэбин аха коллективпытыгар управление геологии недропользования ол иһигэр маркшейдерская служба диэн баар. Биһи онно Шүбатык иллээх, эйлээх бай шүбэ коллективтаахпыт. Барыта хастаах да дьоннор бааллар, эдэр да ыччат бар. Бу идэни хайдах тоҕо талбытын туһунан биһиэхэ кыратык сиһилии кэпсээрэ. Мин буллаҕына 2005 сылга ЕГНГ-ны бүтэрбитим, куоракка төрөөбүтүм, үөрэммитим. Онно буллаҕына департамент нөҥүө Москваҕа Российский государственный геолого-разведочный университет диэҥҥэ киирбитим. Аха. Туттарсан киирбитим именно маршейдер идэ идэ диэҥҥэ. Ону хантан билбиккини оннук идэ баарын? Онтон именно промышленность өттүгэр киириэм диэн точно билэр этим. Отонно этэргилде эр киһилии сытыы толкуй өй идинere булуйе. Аха, онно боллаҕына мин бииргэ төрөөбүт убайым онно же ол же университекка үөрэммитэ. Аха. Ача я холобур буолла кини. Холобур, аха, онно боллаҕына аҕам эмиэ идэтинэн горный инженер. Аха, ол иһин маннык примерно билэр курдук идэм курдук буолбута. Онно туттарсан благополучно туттарсаммын, онно киирэммин үөрэммитим, бүтэрбитим. Се уона дьеттон билигин холобур хас сылаасты ол кэмтэн ылата? Номно 11 кылааста үлэлээбитим. Уонна идэҕин сөпкө талбыт эбиппин диэн ханыыгын ду билигин? Отто идэм мин дьылҕам диэн ханыыбын. Онно буоллаҕына оттон үлэлии сылдьабын. Бэйэҥ ото тиэ эттиҥ дии холобур кыратык аҕаҥ туһунан кэпсээн ыллын, оттон дьиэ кэргэниҥ туһунан өссө сиһилии кэпсээрэ. Холобур дьэ бу хайда дьиэ кэргэҥ улааппыккыный? Ийэм Наговицына Галина Михайловна, кини буоллаҕына идэтинэн бухгалтер. Өр өр сылларга главный бухгалтерынан үлэлээбитэ. Онно буоллаҕына папам холобур горный инженери хитэри бүтэрбэтэҕэ. Ол иһин буоллаҕына кини военный. Старший прапорщик на пенсии. Бииргэ төрөөбүт убайым буоллаҕына Семенов Михаил Валентинович, кини билигин Алмаза Навар үлэлиир. Кини эмиэ горный инженер идэлээх, ону таһынан өссө экономист идэлээх, өссө финансист. Кини үөрэх өттүнэн күүстээх. Ол иһин буоллаҕына үлэлии сылдьар. Бэйэм кэргэннээхпин. Кэргэним финансист. Икки оҕолоохпут. Уолум буоллаҕына эмиэ точнай наукалары баҕар биһиттибинэн батан билигин туохха үөрэнэр ыркаҕа үөрэнэр РЛИ Шамаев Иван Иванович оскуолатыгар. Онно буоллаҕына хотуртаатай Шунт диэн туох Киров куоракка туохха физика юные физики диэҥҥэ кыттан кэллэ. Лауреаты второй степени буолбуттара. Үөрэнэ сылдьар, школатын сөбүлүүр. Мин эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Кыыс оҕолоохпут кыракый, түөрт саастаах Настя диэн ааттаах эмиэ десакка сылдьар. Онно буоллаҕына, Тэ били иллэн кэммитигэр биһи хайыбыт тигэбит, баайабыт. Отон бу аҕа дойду көмүскээччилэр күннэригэр хайдах буолаҕыный бу уолаттарга барыларыгар бэйэҥ Оттон маннык илиибинэн оҥор илиибинэн оҥорбут оҥоһуктарбын бэлэхтиибин, маннык баайабын диэн ото бу инники эппитим дии. Ол курдук баайан да биэрэбин, корзинка да оҥорон биэрэбин, то торт игин диэби курдук астаабаппын. Просто көннөрү атылахан аҕалабын диэби курдук. Онно буоллаҕына били кэпсэтэн, чубатык эҕэрдэлээн иин диэби курдук. Онтон кинилэр олус үөрэллэр. Били Пушкин биллэр остуоруйатын курдук эбиккин дии. Сарыыбына уонна сэттэ бухатыыр туһунан остуоруйа курдук. Үлэҕин сөбүлүүгүн? Үлэбин сөбүлүүбүн, коллективпын сөбүлүүбүн бастатан туран. Анастасията бу үлэҕэр, бу чэпчэкитэ суох үлэҕэр итиэннэ олоххор эйиэхэ дьулууру туох биэрэрий? Миэхэ мотивациям биэрэрэ боло хобби. Мин эппитим курдук баайабын. Олох иллэҥ кэмим элбэҕэ эбитэ буоллар олох баайа олоруо эбиппин. Онон эппитим курдук холобурум үчүгэй буолан били норма курдук миэхэ. Онно буоллаҕына бу билигин буола турар ДК Колковского Якутия мастеровая диэн мин ийэм бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Степанова Анна Михайловна туга норуот маастара туга оҥоһуктара бааллар. Онун таһынан өссө Леонид Степанович Таатта улууһуттан төрүттээх эмиэ тимир ууһа. Мин эһээм былаан бэйэтэ тимир ууһа. Ол иһин былаанта били Ити барыта ийэхэ төрүттэргиттэн кэлбит Төрүттэрбиттэн кэлбит. Ол иһин боллаҕына хайдах эрэ ураты дии санаабаппын. Это как норма. Ол, ол миэхэ күүс биэрэр, ол миэхэ мотивация биэрэр. Оттон хин биир эмит бииргэ үлэлиир үөлээннээҕин, кэрэ аҥар кэлэригэр хин баҕарарым буолуо дии. Хин холобур дьүөгэлэр курдук кэпсэтэргитигэр игин. Оттон холобур Тохча атын отделларга ме кыргыттар бааллар. Олору кыттын аха бухгалтериялар, имущественно договорной отдел кыргыттара, аха олору кыттын хашыдык алтыхан, эбиттиэхпитин дөһө, холобур фитнеска да бирге хаджабыт диби курдук. Үшүй, ата Сахатранс нефтегаз коллективин вообще үшүй. Оны коллегам кэлсибите Аина, аха, нахачей. Привет. Анастасияттан бэйэн баҕа ханан эсеп тере инникиге баҕа ханан. Мен боллаана бу санда хаас кэлбитинэн биһиги бу сахабыт сиригэр хаамай тук кетехилях кем боллайды сайыммыт чугаха баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны кэрэҥ ардарга ийэбэр бастан туран аймахтарбар эдьиийдэрбэр балтыларбар кыыс оҕобор подругаларбар коллегаларбар барыта шүй боллун ханаа хоту боллун все-таки хим бир чүөчэҕэ тутуллар дьиэ да тутуллар диэххэ сөп. Баҕа ханаа туолутун барыта олох ханаа хоту боллун онна кытаанах доруобуйаны онна благополучие в семье баҕарыам этэ. Анастасия, эйиэхэ бүгүн биир ставкар махтанабыт. Наһаа үчүгэй күндү көрөөчү бу биир эдэркээн кыыска тоох сытыы өй кэрэ сэбэрэ барыта сылдьарда биһи наһаа үөрэбит. Онуттан эйиэхэ инникитин даҕаны үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Аха, махтал. Махтал. Күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, таптыаҕыҥ ийэни. Күн күбэй ийэлэрбитин бу сааскы сандал бырааһынньыгынан эҕэрдэлиир Сахамин ийэ бар буолан. Ырата сылдьан эйигин саныыбын күн сирин көрдөрбүт мин күндү ийэбин ийэ бар буолан биһиги ыллыыбыт ийэ бар буолан биһиги ийэ бар буолан биһиги ыллыыбыт ийэ бар буолан биһиги үөрэнэ сылдьан эйигин ахтабын мин күндү ийэбэр сурукпун суруйуом ийэ бар буолан биһиги ыллыыбыт ийэ бар буолан биһиги үөрэммит ийэ бар буолан биһиги ыллыыбыт ийэ бар буолан биһиги үөрэммит. Ийэ бар буолан биһиги ыллыыбыт ийэ бар буолан биһиги үөрэммит ийэ бар буолан биһиги ыллыыбыт ийэ бар буолан биһиги үөрэммит. Билигин киирэр ыалдьыппытын көрсүөхпүт эрэннинэ сюжети көрүөҕүҥ кини баһаары утары үлэҕэ эр дьону кытта бииргэ үлэлиир. Марианна Сивцева туһунан сюжети көрүөҕүҥ. Марианна Сивцева 2015 сылтан Якут лес ресурс Чурапчытааҕы филиалыгар үлэлиир. Ойуур баһаарын уотун умулларыыга эр дьону кытары тэҥҥэ сылдьар. Массыына ыытар, күрдьэх да тутар, наада буоллаҕына ранец да кэтэн баран баһаарга киирэн уоту умулларыыга туруулаһар. Хайа баҕарар түгэҥҥэ толлон турбат буолууну ирдиир идэлээх Марианна Сивцева ойуур баһаара тахсыбатаҕына этэҥҥэ сезоммун туораатахпына олус үөрэбин диэн бэлиэтээтэ. Сайын устата сынньалаҥы билбэккэ өрүү тыаҕа сылдьар хорсун санаалаах үлэһит буолар. Онон иккис ыалдьыппытын үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ Марианна Сивцева. Марианна сандал сааскы бырааһынньыгынан итиистиҥ эҕэрдэ уонна дьэ эйигин кэпсэтиигэ ыҥырабын. Дьэ, наһаа олох уустук үлэлээх киһи эбиккит. Бу баһаар диэн онтон иэдээн дии, биир бэйэм куттанан да киириэ курдукпун дии. Эн дьэ хайдах ити идэҕэ кэллиҥ? Мин бу идэҕэ үлэлиэм диэммин бастатан туран хананан киирбэтэҕим. Аха, мин бу тэрилтэҕэ бухгалтерынан үлэлии киирбитим. Онтон кэнэҕэскигэ диэххэ дуу, кэнниттэн 2010 сыллаахха директорынан анаммытым. Аха, уонна билигин бу отучча дьаадьыны салайан соҕотох чүөчэ буоламмын хонтуорабар олоробун диэххэ да. Аха. Тыа баһаарыгар тыа баһаарын үөскээбэтин кынаттан тыабытын харыстыыбыт, ойуурбутун харыстыыбыт. Уонна баһаар үөскүүр түгэни ырыттан тахсаммыт умурараргар үлэлэһэбит. Ото бу кэнники кэмҥэ итинниттэн киһи даҕаны сыһыана буолуон сөп, айылҕаҕа хаҕа сыһыана, bunуттан баҕар айылҕа бэйэтэ даҕаны ити уоту ыытан сөп. Кэнники кэмҥэ наһаа ойуурдар умайар буоллар тыалар. Иннэ дьэ эһиги үлэҕит олох хытырхайар бөҕө буоллаҕа дии. Эн холобур дьэ иннэ хайдах буолаҕыный дьэ ыксаллаах быһыыга-майгыга? Тахсабын, тахсаммын баһаарым иэнин көрөбүн. Аһаа, хайдах хантан үлэлиэх саҕалыахтаахтарын, аһаа, хас киһи үлэлиэхтээҕин быһаарабын. Тыал хайысхатынан хайа өттүнэн барыахтаахтарын быһаарабын. Ону барытын быһаараҕын? Техниканы, хас техника таххан үлэлиэхтээҕин, онтон ана опсанан хас киһи кыайбат түгэннэригэр тугу кытары лесничествоны кытары салайсаммыт, улууспутун кытары үлэлэһэммит дьон эбии таһаарабыт. Уонна техника, техникалары эбии таһаараммыт үлэлэһиэхпитин сөп. Баһаар кэҥиир түгэнигэр. Сөп. Оттон бу үлэ кэннэ холобур чэ уот баһаара буолла, онно олох Этэгэ ылы туох баар сыраҕын биэрэн үлэлээтиҥ, бустуҥ, хаттыҥ, оло дэлби һылайан хааларым буолуо, туох баар кыаҕын барыта эстэн дьиэҕэр кэлэриҥ буолуо дуу? Онто эстэбин бээ буллаа дии. Чүөчэ аты нарыҥ буллаа дии. Биллэн турар, бу умайа турар тыаны эн илэ хараххынан көрөр уоннаттан маны умурар туһугар эн бэйэн бэйэҕинэн үлэлиир киһи буоллаҕын дии. Инньэ гынан эн айылҕаны ордук өттө биһигинээҕэр эрэ чугастык билэ-көрө истэ сырыттаҕын дии. Ил туһунан тугу этиэҥ этэй? Тыа баһаара буолбатын туһугар далаһабын. Конечно. Сайыны билбэккэ ийэн хаалабын. Кыһыны олус таптыыбын. Сайыны билбэккэ хаалабын, сайын кэрэтин билбэппин. Ол иһин оттон чисто патриот эрэ буоламмын диэххэ дуу, күүстээх санаалаах буоламмын дуу диэххэ осунан үлэлиибин. Аха. Туох бар ыарахаттары Ыарахаттары ыарахан диэбэппин. Толлон турбакка. Толлон турбаппын. Ото билэн турар, айылҕаҕа бу ойуур баһаара эрэ буолбатах. Бары барыта буолар. Халаан уута да буоллун, ханна эрэ сир хамсааһын да буоллун. Этэллэр экологиябыт олох аан дойдутунан киртийдэ дииллэр. Бэйэҥ хайдах ханыгыны дьэ уопсайынан бу айылҕа барахсан. Аны чэ этэгэл биир үйэнэн хайдах буолуу дьаһаныгын уонна тугу онно баҕарыаҥ этэй? Киһи бэйэтэ уопсайынан айылҕаны харыстаабатаҕына, уопсайынан айылҕабыт туран биэриэ уһуоҕуллаа дии. Биһи бэйэбит кинини тэбистэхпитинэ, киттиттэхпитинэ, халааммыт туохтуолла эппикэлэ иэстэһиэ диэххэ. Кыыһырыан сөп. Аха, кыыһырыан сөп да. Онтон буллаана бэйэбит ыраастык туттуна, сэрэхтээхтик сылдьар түгэммитигэр Айылҕа упсанан иччилээх диэн буолар. Үрдээҕин итэҕэйэбин, сиэр-туом диэни тутуһабын, холобур бэйэм. Кэннигиттэн баран хомуйа сырыт. Дьэ хомуйуу бэрээдэгин олох күүстээхтик ирдиибин. Ханнык баҕар үүтээҥҥэ иһин үлэһиттэрим киирдэхтэринэ кытаатын маны барытын хуох гынан ыраастаан олох биир даҕаны кир хуох буолар дылыттан ирдиибин бэйэлэртэн. Тэ бэйэлэрин да бөхтөрө буолбатах буоллаҕына. Оннук сыһыаннаахпыт. Хайдара били туохха майгынныыр эбитчи. Холобур, дьиэ кэргэҥҥэ ийэ, дьахтар били ырааһы тутар дии. Оннук курдук эн айылҕаҕар оннук көрө истэ сылдьар эбиккин диэххэ Оннук буолуо. Аха. Сөп. Отун эдэркээн кыргыттары эн холобур бу үлэҕэр ыҥырыаҥ этэ да. Эдэркээн кыргыттара Билигин диэ. холобура биһигини оскуоланы бүтэрээри сылдьар кыргыттарын көрөллөрө буолуо. Онон бу маннык бу мин идэм курдук идэни үлэлиэххитин талыаххытын сөп диэххин сөп дуо? Айылҕаны таптыыбыт, барытын сыаналаан, барытын өйдөөн илдьэ баҕарабыт диир буллаххытына баалыста кэлин. Отон кыргыттар иһин эн эрэ бааргын иһин бааллар ини умурурга Биһи коллегалар. Биһи республика киэбит эрэ Якут лесресурс. Терилтеге Томпо улууһугар бар. Анастасия Александровна Семенова диэн. Мин үс оҕолоохпун, икки уоттардаахпын, уоттарым улахаттар. Уонна кыракый эпикелле чороон курдук чороччу туппут кыыстаахпын. Алтыс класска үөрэнэр. Уоттарым улахаттар, улаханым ыал. Былырыын эбээ буолбутум. Эҕэрдэлиибит. Эфедere эбэ. Улахан уолум эмиэ авиалесохранаҕа үлэлиир. Десантник. Ийэтин суолунан айаннаан иһэр. Авиацияны батыһан диэххэ дуу. Кыра уолум повар идэлээх. Тый. Бэйэтэ повар идэтин бүтэрэн, отон пока үлэ булбакка. Эйиэхэ көмө-тирэх буолара улу дьиэҕэ. Опсанан эр дьоннор миэхэ көмө-тирэх буолаллар. Үчүгэй баатык дьиэбэр кэллим даҕаны остуолбар кэлэннэр олоппоспун аттыбар ууруаннар чай кутан биэрэллэр. Оо, дьэ биһи көрөөччүлэр бу холобурда ылыҥ эрэ баһаалыста. Ийэҕитигэр итинник куруук ийэҕитин маанылыыр буолуҥ. Аха. Оннуттан тиэллэ сылдьар хотуммун. Сардаттан киһээҥҥэ онно бардыбыт, манна бардыбыт. Сарда үлэбэр, киэһэ дьиэбэр диэбит курдук итиннэ барыахтаахпын, онно барыахтаахпын ыйан эрэ биэрэбин. Аха, ол кэргэним олох илдьэ сылдьар бэйэбин. Үрдээҕин таптыыллар миигин индиэххэ. Үрдээх мааны чүөчэбин. Кэргэниҥ туох үлэһитий? Кэргэним механик идэлээх. Ыал буолбукка хас сыл буолла? Хүрбэтчэ сылга үктэннибит буола. Үрүҥ көмүс байбааччы угаһаабыт. Түгэнин туһунан кими эҕэрдэлиэххин баҕараҕыный? Отон Билин саха сирэ бүттүүнү көрө олорор. Чугас дьоммун барыларын. Аттыбар баар буолар дьоннорум барыта куруук доруобай буоллуннар. Табыллыбатаххыт табылыннын. Сырдык суолу баҕарабын. Оттон эн бу биэрии нини этэн турардааххын айылҕаны харыстааһын бу эмиэ дойдуга таптал, патриотизм биир көрүҥэ дии. Ону дьэ баһаасы быһааран этэрэ. Айылҕа диэн тыынар халгыммыт буллаажа. Онно тыынар халгынын суох буллана киһи олоҕо суох диэбит курдук була. Оннук курдукча. Севже Марианна бүгүн биһиги бырааһынньыкта бииривте кэлэн ыжыттаабыккар махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ ойуур баһаарын утары станция начальнига Марианна Сивцева ыалдьыттаата. Үлэҕэр сиһилэри баҕарабыт. Киһиэхэ бараммат баайа биллэн турар доруобуйата. Оттон доруобуйа харыстабылыгар араас элбэх эгэлгэ эйгэлэр, салаалар элбэхтэр. Ол эрээри хирург бу биллэн турар дьиҥнээх эр киһи идэтэ диэххэ сөп. Онон биһиги үһүс ыалдьыппыт туһунан сюжеты көрүөҕүн. Айталина Соловьева, идэтинэн маммолог-хирург. Түөс араагар ылларбыт дьахтар аймаҕы эпирээссийэлиир үрүҥ халааттаах аанньал буолар. Идэтинэн үлэлээбитэ алта сыл буолла. Айталина уустук сэдэх идэлэртэн биирдэстэрин баһылаан, кэрэ аймах чөл туругун туһугар күннэтэ туруулаһар. Хас биирдии эпирээссийэ этэҥҥэ ааһара, эмтэнээччи чөл туруктанара бастыҥ дьол буоларын бэлиэтиир. Онкология принциптарын хин бир тутуһабыт, ол уже хин бир уонна кырыһабайдык хин бир оҥоро хатыыбыт. Ону самай кэрэтэ диэн барыта үчэйдик аастаҕына, барыта үчэйдик табылланнаҕына, пациеннары кытта көрсүһэн баран барыта үчүгэй буолбут дьон дэлби үөрэбит ону. Ол саамай үчүгэйэ. Айталина хас биирдии эмтэнээччигэ эйэҕэс, истиҥ сыһыанын, үлэтигэр олус бэриниилээҕин бииргэ үлэлиир коллегалара бэлиэтииллэр. Айталина Ремеевна биһиэхэ үлэлиир кэмигэр осенан наһаа үлэлиир. Хас биирдии ыарыһаҕар, ну, пациеныгар бараларыгар наһаа кыһамньылаахтык, эйэҕэстик сыһыаннаһар, үлэтигэр наһаа бэриниилээх. Айталина Ремеевнаҕа инникитин даҕаны үлэтигэр элбэх ситиһиилэри, хас биирдии пациена барыта киниэхэ махталын ыла турдун диэх баарабын. Онно тус олоҕор дьолу, соргуну, тапталы баар. Онон көрсөбүт онколог-хирург бырааһы Айталина Соловьеваны. Айталина Ремеевна, эйин сонда салты бырааһынынан эҕэрдэлиибит, дьэ баһаалыста студиябытыгар ыҥырабыт. Билин кэпсэтиэхпит. Наһаа эдэркээн кыысчааҥҥа биһиги доруобуйабытын эрэнэбит. Хайдах ити, а? Онколог хирург быраас диэн. Дьэ, хаһааҥҥыттан үлэйэн эрэҕин уонна ити идини баһылыыргар эйиэхэ туох оруол оонньообутай? Мен үөрэнэн хагалаабытым ырааппыта. 9 сыл үөрэммитим. Опсайын холбоон ыллаха. Бастакытын медицинский университеты Хабаровскай куоратыгар бүтэрбитим. Онтон манна куоракка кэлэн уже интернатураҕа киирэн хирургия үөрэҕигэр дьыбытым. Онтон уже токуйдаан баран онкология барыахха сөптен онкология баран үөрэммитим. Москва куоракка институт имени Герцена. Онно сылдьан ол оннук уже билигин кэлэн үлэлии сылдьабын. Бастакытын 5 сыл медцентрга үлэлээбитим. Национальная медицина киинигэр, билигин онкологическай диспансерга үлэлиибин. Хирург үлэтэ диэн эн быһаччы киһини эпэрээссийэлиир киһи буоллаҕын дии, оннук идэни баһылаатаҕын дии. Маны ми кытаанах илии олох хайдах даҕаны халабыраабат да хайаабат даҕаны илии буолуохтаах буоллаҕа дии. Оннук. А уонна өссө кыргыттар хайгыллары билик хааны көрүллэр да уҥан түһэллэр. А? Оннук мин, слава богу, буолбатаҕым. А так саҥа үөрэнэ сылдьаммын университетка сырыттахпытына биһигитин ол онкоцентрга Хабаровскайга тиийэн операция көрдөрбүттэрэ. Онно туох как раз түөс рагын операция турар этилэр. Ону мин көрөн бараммын санаабытым, уу, ханна маннык операциялыыллары, маннык мен хаһан да онколог да инник буолбаппын дии санаабытым. Онтон бу билигин кэлэн олоробун дии көрдүм. Бэйэм да соһуйан олоробун дии. Бэйэм да соһуйабын. Онтон уже Москваҕа тиийэн онно көрөн интириэһиргээн бу маннык оннук курдук операциялар билигин уже оҥорботтор. Билигин барыта оннук туох пластическай өттүтүгэр барбыппыт кыратык. Билигин маннык наиболее щадящее лечение диэн буолар. Билигин билиҥҥи уже туох турукка современное лечение бар буолан иһин оннук оҥороххо сөп билигин. Онтуга үчүгэй. Наһаа эппиэтинэстээх үлэ дии. Бу киһи дьылҕата, киһи бытыыннаах хаалара эн илиигиттэн тутулуктаах буолар. Эбэтэр киһи доруобай буолара. То опсайынан биһи оннук эперэсиях барары ден оннук токуйдаабыт. Толкуйдаабакыт. Оту би главное көрөбүт, бу бу киһи маннык болбут, план бөҕөтүн оҥоробут, маннык оҥоробут, оннук оҥоробут. Ону команда үлэтэ тох олох тох самый важный болор ол моментга. Үчейдик элбэҕи быһааран бараммыт бу маннык үчүгэй буолар эбиттен, оны конкретно оннук бара бу киһиэхэ конкретно бу маннык үчүгэй буолар диэн. Онтон уже, конечно, пацаннарбыт эргиллэн кэлэн хастаһы буолан баран кэлэн көрдөрөнөллөр. Бир харпыттан биһи киннери ыппаппыт. Ону киннери көрсөн баран дэлби үөрэҕин маны үчүгэй баайтык мааны баайтык таннан кэлэллэр, уже барыта этэҥҥэ буолбут. Махтаналлар. Махтаналлар, сиэннэммит иин буоллахтарына кэлэн кэпсиилэр туох бар үчүгэй буолбут. Ити эпэрээссийэҕэ холобур киһи оттон биллэн турар эпэрээссийэтэ этэҥҥэ ааһар буоллаҕына эпэрээссийэҕэ киллэрэллэр диэн өйдөбүл бар. Батта. Онно эме улахан себеп барар, эпэрээссийэ кииренинэ, бир эрэ хирург баһарбат, ону хирургун начальниктарын, заведующийдарын, анестезиологтарын, терапевтин бары бирге ылынып сүбэлэһэн баран бидден нухайыбыт, быһаарабыт. Үксүгэр учуутал уоннаттан бу быраас дии иделere холобур этен тураллар дии. Сократ эппите дии, бу учуутал уонна быраас итиэннэ судьуйа бу таҥараттан бэриллибит иделер диэн. Манна эн олох этэргэ нууччалытаха мое призвание диир буоллахына үлэлиигин диилэр. Онно кыттан сөпсөһөҕүн? То сөпсүһүм этэ. Хим бир призваниялаах, маннык бээн ис искиттен маннык тардыһыылаах буоллаххына эрэ быраас буолуохха сөп, тем более хирург буолар буоллаххына оннук эрэ төбөн үчүгэйдик токуйдуур, илин үчүгэй түргэнник хамсыыр диэбиккэ дылы дии, ол оннук буоллаҕына биирдэ буолаҕын. Ону интириэһинэй буоллаҕына, конечно. Ким эмит аймахтаргар холобур быраастар бааллар да битер бу эн бастыгы сахалааччы болунду? То аймахтарбытыгар быраастар хуохтар, чугас аймахтар, оту биһи эдьиийбинэн поддержкалы кэлбите Соловьева Ирина Еремеевна, врач-гематолог, биһиккен бу бастыкы биһи семьябытыгар быраас болбуппут. Сөп. Сөп. Өччүтүөр бигирэ каһыгатый? Биһиги бирге төрөбүт үһөбүт. Бу эдьиийим Ирина Еремеевна, мен, Айталина Еремеевна уонна бырааппыт Дмитрий Еремеевич Соловьев. Кини билигин экология үлэлиир, Министерство экологии, эколог специалист. Бэйэҥ олохун оҥостубутуҥ? Пока хох. Аха, барыта олох үлэҕэ буолма сылдьаҕа. Ону курдук буола баҕар. Уоннаттан үлэҕин биллэн турар сөбүлүүрүн булу дебитер холобур туох диэн ду. Ото мин бу эн сирегите харахтан көрөбүн, эн бу үлэҕин сөбүлүүргүн. Хайдах даҕаны эн кэмсинэп булуктаах. Эхо, кэмсинэппин. Ото сылтан сыл барта уларыйан иһэр дии, бастакыттан киирэн хагалаатаххана бу маннык ну Каждый раз тоҕора саҥа көстөн иһэр дии. Бу билиҥҥи кэмҥэ уже ити биһи почти что наравне ити Москвалар кытта тэҥҥэ бэрэсэлиибит дии. Ону дальше больше диэбит курдук үлэһиннэр постоянно үөрэхпит, постоянно эти квалификациябытын сайыннаран иһэбит. Онон интереспит пока бүппэт диэбит курдук. Интириэһинэй киһи туга маннык сайдар хирэ бар. Онон кырдык маны азарттааххына инниэх хоһоптар. Биһиги көрөөччүлэрбит биллэн турар сэҥээрбит булуохтаахтар. Бу хайа дойдуттан хайа улуустан төрүттээх кыыһый диэн. Мин Кэбээйи улууһуттан төрүттээхпин. Сангаров бөһүөлүгэр улааппытым. Сангарскай гимназияны бүтэрбитим. Онто олох оҕо эрдэххиттэн холобур естественнэй наукаларга үчүгэй этиҥ. То оҕо эрдэхпиттэн барытыгар үчүгэй этим диэххэ. Ото улаханнык ол биологияны интириэһиргиир этибит, мындык барыта маннык природаҕа туох сыһыаннааҕын, хайдах-хайдах буоларыннар ону кыра сылдьан ол бырас эдьиийбинээн эксперимент бөҕөтүн оҥорооччубут. Онтон уже улаата-улаатан баран эмиэ медицина киэн киирбиппит үлэһин оннук потихонечку баран испиппит курдук. То мамабыт игинэси мамабыт учуутал. Билигин кини Кэбээйи улууһун үрдэр образование салайааччыта. Онно кини эмиэ биһиэхэ постоянно поддержкалыыр этэ. Үөрэнэрбитин, хайырбытын бир үс оҕолоох буоллаххына, 9 сыл үөрэммит оҕолордоох буоллаххына, это не просто диэбит курдук. Түгүнэн туһунан ийэбитигэр эҕэрдэтэ хайыҥ эрэ, көрө олорор буолбу бырааһынньыгынан. Мама, привет! Саргылана Степановна. Ди, эһэч көрүөхтээх бу программаны. Үлэни хэргөттөн холобур тура дьарыктааҕын буолуо, иллин кэмин хайдах атаараҕыный? Оо, иллин кэм бар буоллаҕына. Бар буоллаҕына. Бар буоллаҕына то сынньана хатыгыт, дьиэҕэ спокойно хыта түһүөхпүтүн наада ини курдук. Көннөрү хытан телевизор көрөн Онну курдук онтон отпуска кэмигэр онно манна сир дойду кэрийээн онно сөбүлүүбүн, хартыска түһэрбэр сөбүлүүбүн. Анарааҥы сылга даже хаста конкурска кыттыбытым эгин эмискечче диэбит курдук. Эн бу наһаа эдэр баҕайын оҕо баҕай көрүнээххин онуттан бастаан холобур ыарыһахтар игин эйин көрмөс соһуйааччылар уһуктар бу соһуйаллар. Ыйыталлар, эн бэрэси деген да. Бу сибади. Аха, ону мен, аха мен бэрэси деген, эн да соһуйаллар аға. Онтон этен алдым, мен 9 сыл үйренбитим, уже 6 сылым барды билеги барбытым ону. Э, ден, киндер ханаларгар хорур темын улахан бар, муну дорого жажа улахан илилах кийге. Онтон мин гынамын дедахпына басыгы соһуйаллар, онтон наоборот уже, э, хата Айталина үттен үйреллер. Севже Айталина, эйиэхэ буолуох чэпчэкитэ хуох эпиэтинэстээх үлэҕэр үрдүктэ дүкстиһилери баҕарабыт. Уонна куруук маннык күлэ үөрэ сылдьарын курдук тулалыыр дьоҥҥор эмиэ бу кинилэр доруобуйаларын бөҕөргөтөн, эмтээҥҥин, маны үөрүүнү көтүүнү бэлэхтиһилэргэ баҕарабыт. Спасибо. Бырааһынньыгынан. Күндү доҕоттор, үрдүк күүрүүлээх уот ситимин эмиэ нарын намчы кыыс илиитигэр туттарбыттар. Ол туһунан сюжети көрүөҕүҥ. Мин бу электротехническая лабораторияҕа баран иһэбин. Билигин испытание оҥоруоҕум. Электрическай перчаткалары испытывайдахпыт. Наталья Коротких, 2017 сыллаахха Москватааҕы Горнай институтун бүтэрбитэ. Билигин Дьокуускай куорат иккис нөмердээх ГРЭС станциятыгар инженер дуоһунаһыгар үлэлиир эдэр специалист. Докумуону кытта үлэлиирин таһынан анал лабораторияҕа чинчийии үлэтин ыытар. Бу диэлектрическая перчатка ыллым. Бу маны буоллаҕына бастаан испытание оҥоруохпут иннинэ на герметичность бэрэбиэркэлиибит. Халгынынан толорон баран проколлааҕын хуоҕун бэрэбиэркэлиибит. Визуальный осмотр оҥорон баран стендабытыгар кэтэрдэбит. Бу буоллаҕына туох испытание оҥорор аппарат. Бу диэлектрическай перчаткалары бэрэбиэркэлиир. Кыыс аймахха сэдэх идэҕэ ылсыбыт диэтэххэ, Наталья таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Күннэтэ сүбэ-ама буолар биир идэлээхтэригэр махтанар, талан ылбыт идэтин дьолунан ааҕар. Сүрүн үлэм соруга диэн оборудованиены кытта үлэлиибин. Высоковольтное оборудованиены кытта сүрдээх эппиэтинэстээх. Онно элбэҕи үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Онно элбэх бэйэтэ ыараханнардаах. Куорат олохтоохторугар, центральный энергорайоҥҥа үчүгэй сылаас сырдыгы биэрэрбиттэн наһаа үөрэбин. Онно оннук дьоллонобун диэххэ. Наташалыын 2017 түнлибит, бирге үлен алтыһын уже 5 сыл 6 жыл аспыт. Тон Наташа наха петнестях үлелях, высоковольтное испытание измерения, тох скрупулезный бая. Документальное сопровождение товар бас ныргычуй, физическое дәтүер тох көмө көмөлөбүт, олихин тох чепчики. Онон үөрэ көтө көрсүөҕүҥ Дьокуускай куорат 2 нүмердээх ГРЭС станциятын бастакы категориялаах инженерин Наталья Коротких. Наталья, пожалуйста. Сандат сааскы бырааһынньыгынан наһаа сибэккини яха бэлэх уунабыт уонна дьэ, пожалуйста, студиябытыгар ыҥырабыт. Дьэ, ити сюжеты көрдүбүт. Эмиэ биир олох кутталлаах үлэ үлэлиирибиккин диэ. Күй оттон алҕас сыыһа тугу эрэ туттан кибиһэн киһи уокка оҕустарын дөһөптөөх курдук. Анну каха. Охрана труда диэни киһи соблюдайдахтаах. Күн айы. Күн айы. Хас сменаҕытыгар кэллигит да олох эти бэрчээккэҕитин байгытын олох. Эбиһээт термостойка таҥас кэтэбит. Нательный кэтиллэр химбир, хлопчатобумажный, уонна каска эбиһээт кэтиллэр. Наһаа намчыгын хайдах кыайаҕын ити үлүгэрдээх үлэни? Атын коллегаларым көмөлөһөллөр. Если маннык физический турук өттүтүнэн көмө наада буоллаҕына. Дьөрө бу үлэҕэ хайдах кэлбиккиний? Бу үлэҕэ буоллаҕына Ким сүбэлээбитэ дуу бэйэн олох эрдэттэн? Суох, эрдэттэн буолбатах. Кыра эрдэхпиттэн энергетик буолуом дии санаабыт этим. Но техника өттүтүгэр техническэй склад ума математика, физика сөбүлээн үөрэнэр уроктарым этилэр. Ол иһин оскуоланы бүтэрэрим саҕана ГРЭС 2 тутулла турарын диэн сонуннарга кэпсииллэр аҕай этэ. Ону Московскай университет нету электрификация, автоматизация горного производства диэн үөрэххэ киирбитим. Аны кэрэммин, үөрэнэн ГРЭС 2-ҕа сразу үөрэҕим кэнниттэн үлэҕэ киирбитим. Ото мин эйиэхэ олох артыыс эрэдэтин биэриэм этэ. Ону ааһан өссө Джульетта эрэ оруолун толорор нарын намчы кыыс оруолун биэриэм этэ. Спасибо. Махтал. Эн буллаҕына бу ыарахан үлэҕэ үлэлии сылдьаҕын. Хас сыл буолла үлэлээбитиҥ? Үлээбитим 6 сыл буолла. Кытаһынча 11 сылтан пусконаладочнай үлэлэр ааһа тураллар этэ. Үөрэҕи хаҥа бүтэрбит киһиэхэ олус интэриэһинэй этэ. Барыта үлэһит бөҕөтө, пусконаладочнай үлэ бөҕөтө ыытылла турбута. Туох даҕаны туох өттүтүнэн оборудование өттүтүнэн барыта бэрэбиэркэ бөҕөтүн ааспыттара. Онно барытыгар баарбыттан наһаа үөрэбин. Онон билигин уже налаженная үлэ бара турар. Очтор хин биир бастакы хылга киһи ыарахаттары көрсүөн сөп буоллаҕа дии итинник үлэҕэ. Көрсөн аһаа. Ону хаамай улахан үөрүүм диэн коллективым наһаа үчүгэй. Коллегаларым. Онтон толо бардын бырагаман баран хаалыхха хэпете дии. Ону үчүгэй коллектив буолан киһи хаалар. Атын наһаа диэбэппин. Үлэм интэриэһинэй буоллаҕа диэ. Просто инник хаҥа үөрэҕин бүтэрбит киһиэхэ барыта в новинку буолан аннык поддержка баарын наһаа үчүгэй этэ диэн ханыыбын. Хакалаһаттыһыахпын да сөп, эһиги тэрилтээтэ биллэн турар эр дьон элбэх. Эр дьоннор элбэхтэр. Отделением улахан аҥара барыта эр дьоннор. Хайдаҕай эр дьон ортотугар үлэлиир? Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Ата үчүгэй. Эр дьон диэттэн бэйэтэ дэгэл кыра биле этеге оҕо дииллэр дии аха кыыстааҕар дьахтардааҕар толкуйдуулара быттаан ол атыннык толкуйдууллар. Бэтим маннык Мөдөөт дьоннор кэлэн баран испэттэрэ буолуо, өйдөөн быстыбаттара буолуо деген. Кимилер? Ханнык үчүгэй? Үчүгэй. Наталья ханнык оскуоланы бүтэрбиккиний? Мин Мария Петровна Бубякина атынан 14 нөмердээх Дьокуускай оскуолатын бүтэрбитим. Роман Михайлович Готовцев классный руководителі физика өттүтүнэн кини үөрэтэр этэ. Онон билиигэ тардыһыыны кини бартын билэхтээбитэ диэхпин сөп. Ол таһынан математика учутала бар, Антонина Гаврильевна, Антонина Гаврильевна математика учутала. Оскуола кэннэ ханна бардың? Оскуола кэннэ 2011 сыллаахха оскуолабын бүтэрэммин Московскай университекка киирбитим. Нету МИСИС диэн Горный институтугар электрификация, автоматизация горного производства диэн идэнэн. Онно биэс аҥаар сыл үлэлээн, кыһыл дипломунан бүтэрэн, специалист аатын ылан. Молодец, көрөр. Уонна тыл ол кэннэ үөрэхин бүтэрэн баран дьэ бу Грецкэ кэллиҥ. Аха, манна куоракка Саха сиригэр кэһэн кэллэҕим дии, үөрэхпин бүтэрэммин. Онно кэлэн бараммын үлэ көрдөнө хоруммутум. Онна ГРЭС 2 тутулла турарын билэр этим. Оннанна резюмемын илдьэн хаалларан, өр баҕайы кэтэһэн, онтон эрийбиттэригэр олус үөрбүтүм. Онто бастакы үлэҕэ тахсыбыт күммүн хаһан да умнуом суоҕа дии саныыбын. Ынырык соһуйбутум, маннык эбит дуу диэммин, билиҥҥээҥи дылы саныыбын онно үөрэбин аҕай. Ити иккис нүөмэрдээх ГРЭС станциятыгар ити наһаа панорама бар да? Панорамный, аха, куорат көстөр онтон, наһаа үчүгэй. Түннүкпүттэн олус кэрэ көстүүтэ, кыһынын иин куорат барыта тумааҥҥа турар дии, антах күн тыгар, үөһээ күн тыгар, наһаа үчүгэй. Онтон хайдах сынньанаргын сөбүлүүгүнүй үлэҕиттэн? Үлэм таһынан ити бырааһынньыктарга нэбиһээт торт диэн астааччым һэ. Коллегалар бар, ити аҕа аҕа дойдуну көмүскээччилэрин күнүгэр игин торт астаан, день энергетика 21 декабря болар онно эмиэ. Эһи көҥүт энергетика күнүгэр ахсынньы хүрбэ биирис күнэ. Аха, ахсынньы хүрбэ биирис күнүгэр. Саамай туох этэ уһун түүн хаамый кылгас күннээх туох эһиги күҥҥүт буолар эбит. Аха. Онтон эн холобур бу дьоҥҥо мин ГРЭС станциятыгар инженердиибин итахана бары соһуйаллар буолуо бу. Бары соһуйаллар. Хин биир эр киһи үлэтэ дии саныыр булахтар бары. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Аны бары соһуйаллар. Ата билбэтим. Искер тахада киэн туттуу бар ду холобур бу эр киһи кыайар үлэтин мин да кыайабын диэбит. Киэн туттан бөҕө буоллаҕа дии. Киэн туттабын, үөрэбин. Мин ийэм Наталья Егоровна МВД-га пенсионер, мен урбаанньыгынан дьарыктанар. Аҕам буоллаҕына кытыһынча биир сыллаахха эмискэ баҕайы суох буолбута. Ыал улахан оҕотобун, балтылаахпын. Ыал улахан оҕото буоламмын улахан эппиэтинэс үөскээбитэ. Вот, ийэбэр наар илии-атаах күүскэмэ буолааччым. Вот. Оччоҕуна бииргэ төрөөбүт хаһыабыт диэтин? Бииргэ төрөөбүт балтылаахпын. Онно билигин Кинини наар көрөҕүн, истэҕин, оннук улааттаҕын дии. Көрөн истэн улааппытым. Сөп. Ото биллэн турар бу биһиги сахалыы ырыабыт тойукпутун, культурабытын бикэтэн көрөр буллаҕын дии. Оннуттан саха эстрадаттан кими сөбүлээн истэҕиний? Эрчими. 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 Эрчими бүгүн биһиги оруобуна таайбыт курдук биһиги эрчиммит кэлэн турар. Наталья мин хөбүлүүр ырыаһытым диэбиккэр, онон эйиэхэ бэлэх быһыытынан биһи киллэрэбит. Онон көрсүөҕүҥ Эстрада государственнай театрын артыыһын, Саха Республикатын культуратын туйгунун. Эрчим! Мунчара туран соҕотох санаатым мин аспытын долгуйа сонньуйа ахта эйигин мин оҕо сааспын оҕо сааһым ойор күнүм миигиттэнэн куотума үөһэ үрүҥ былыт буолан тыалы кытта көтүмэ оҕо сааһым ойор күнүм миигиттэнэн куотума үөһэ үрүҥ былыт буолан тыалы кытта көтүмэ билигин эйигиттэн мин туспа кытыл буолан тэйэн сасхар улаан эрэрдии арахсан эрэбин мунчара оҕо сааһым ойор күнүм миигиттэнэн куотума үөһэ үрүҥ былыт буолан тыалы Миигиттэн эн куотума. Үөһэ үрүҥ былыт буолан тыалы кытта көтүмэ. Эрчим толоруутугар оҕо саас диэн ырыаны иһиттибит. Биһиги сөмөлүөтүнэн көтөн истэхпитинэ, хас биирдиибит дьылҕата эмиэ пилот уонна авиадиспетчер илиитигэр киирэр. Онон бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы биэриибитигэр биһиги ыҥырдыбыт. Көтөр ааллары кэтээн көрөр диспетчер Элла Шадрина ытын тохсун тыанан көрсүөххэйиҥ. Элла бырааһынньыгынан дьэ уонна баһаалыста эйигин кэпсэтиигэ ыҥырабын. Наһаа үчүгэй. Дьэ, эмиэ биир олус эппиэтинэстээх үлэҕэ үлэлиир эбиккин. Билигин биһиги Элла дьиэ кэргэнин туһунан визитканы көрүөҕүҥ. Элла Шадрина 2013 сыллаахха Санкт-Петербурдааҕы гражданскай авиация университетын бүтэрбитэ. Билигин Дьокуускайдааҕы аэронавигацияҕа салгын суолун салайар диспетчерынан үлэлээбитэ номнуо уон сыл буолла. Үлэтин сүрүн соруга көтөр аалларга көмө буолуу, идэтэ чэгиэн туругу, хайа баҕарар түгэҥҥэ түргэн быһаарыныы ылыныыны ирдиир эбит. Биһиги салгыммыт нөҥүө самолет ыытааччылара сымнаҕастык көтөллөрүн туһугар бэйэм күүспүн, билиибин биэрэрбиттэн дьоллоохпун диэн Элла бэлиэтиир. Элла, үлэҕин олус сөбүлүүгүн? Үлэбин сөбүлүүбүн, олохпун сөбүлүүбүн, оҕолорбун сөбүлүүбүн, дьоннорбун сөбүлүүбүн. Уопсайынан дьоллоох киһибин дии сананабын. Аһаа, үчүгэй. Иллэҥ кэмҥин хайдах атаараҕыный? Иллэҥ кэммин Арааһынайдык, сороҕор дьиэҕэ оҕолорбун кытта сытаммын ас астыырбын сөбүлүүбүн, сорох кэмҥэ айылҕаҕа тахсаммын сир астыырбын уонна доруобуйабын көрүнэ таарыйа спордунан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн, залга сылдьабын. Сөбүлэ Элла, эн биир эмиэ олус эппиэтинэстээх үлэҕэ үлэлиир эбиккин. Онон дьэ бу үлэҕэ эн хайдах кэлбитин туһунан биһиэхэ кэпсээ эрэ, билиһиннэр. Бу үлэҕэ тиийээри мин Санкт-Петербургский авиационнай үрдүк үөрэххэ үөрэммитим. Онно английскайы үчүгэйдик билэр буолуохтааххын, техническэй өттүнэн, уонна стрессовой ситуацияларга түргэнник эппиэтинэстээхтик быһаарыныахтааххын, быһаарыылаах буолуохтааххын. Сөп хас сыллаах этэй ити? Мин 2008 сылга оскуоланы бүтэрэммин туттарсыбытым. Уонна университеты 2010 сылга бүтэрбитим. Ол жыл миигин Дьокуускай диспетчер үлэтигэр ылбыттара сразу. Ханнык оскуоланы бүтэрбиккиний театр? Үһэ Бүлүү гимназиятын бүтэрбитим. Сөп, дьэ бұны дьэ бу үлэҕэ бу маннык көтөр аалларга кэтээн көрөр диспетчергэ туох киһиэхэ хаачыстыба баар буолуохтааҕый? Мин санаабар бу үлэҕэ бастакыннан күүстээх доруобуйалаах буолуохтааххын. Тоҕо диэн өйдөөн көрөн, эппиэтинэстээхтик барытыгар сыһыаннаһар буолуохтаах киһи үлэлиир итиннэ. Онон бастатан туран киһи бэйэтин көрүнүөхтээх. Ото бэйэн уруккуттан оҕо сылдьан баҕарар этим дуу опциянан бу диспетчер буолуом диэн бу опциянан олоххун авиацияны кытта ситимниэм диэн. Мин кырадахпына стюардесса буолуохпун баҕарар үһүбүн. Бүгүн миигин кытта ийэм кэлбитэ. Кэпсиэҕин сөп. Стюардесса буолабын диэммин авиацияҕа туох эрэ тардыһыылаахпын быһыылаах кырадахпыттан. Онтон туттарсарбар Центровскую үөрэниэхпин баҕарар этим. Онно Санкт-Петербург куората таламмын авиационнайга киирбитим. Английскайга күүстээх этим оскуолардаҕыттан. Ол иһин бу профессияны талбытым. Ол аата ити хороор хөмөлүөттэрбит көппөт буолан хаалаллар дии. Нелетная погода деген итини эһиги биллэрэҕит, эһиги этэҕит. быһаараҕыт? Биһиги пилоттары кытта кэпсэтэммит, информацияны тириэрдэбит, көмөлөһөбүт. Онтон кинилэр быһаарыналлар, тиэхтээх сирдэргэ тиийдэхтэринэ биһиэхэ олус үчүгэй буолар. Ол аата бары сөмөлүөттэр барытын көрө олороҕут, хонтуруолуу олороҕут. Халганга бар барытын көрөбүт. Эйин сэргэ өссө бу диспетчердэргэ холобур кэрэ аҥардар бааллар дуу? Бааллар. Бастаан мин соҕотох этим смена бар. Онтон Улам кэлэн аҕыйах бардылар. сылынан да кэлэн барбыттара элбээбиппит. Сөп. Онтон дьиэ кэргэн туһунан билиһиннэриэххин сөп дуо? Мин икки оҕолоохпун. Улаханым уолум 12-лээх 6 класска үөрэнэр саха оскуолатыгар. Кырам 4 саастаах кыыс Вика диэн кини детсадка сылдьар. Бүгүҥҥү сааскы бырааһынньыгынан аймахтарбын уонна бииргэ үлэлиир кыргыттарбын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Туох баар үчүгэйи, доруобуйаны уонна дьоллоох буолуҥ. Ол үчүгэй барҕа махтал. Элла Шадрина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата, онон эйиэхэ бу эппиэтинэстээх үлэҕэр эмиэ үдүктэ үдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Үлэ киһини киэргэтэр диэн бырааһынньыктааҕы биэриини көрөҕүт. Олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба Хаҥаластааҕы филиалын газоператора Виктория Артамонова ытык досын тыаһынан көрсүөҕүҥ. Виктория ис сүрэхтэн эҕэрдэ уонна эйигин дьэ баһаалыста кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Виктория Артамонова, Хаҥалас улууһун олохтооҕо, истиҥ ийэ, иһирэх эбээ. 2002 сыллаахха газооператор үөрэҕин бүтэрбитэ. Онтон ыла Хаҥалас улууһун филиалыгар Нөмүгү учаастагар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Оскуола, детсад, кулууп, спортзал курдук объектары ититиинэн хааччыйыыга күннэтэ туруулаһар. Талан ылбыт идэбэр сүүрбэ сыл бэриниилээхтик үлэлээн ититиинэн хааччыйыыга бэйэм кылааппын киллэрэ сылдьарбыттан үөрэбин диэн бэлиэтиир. Бу сыллар устата сыралаах үлэтэ үрдүктүк сыаналанан, үтүө суобастаах үлэтин иһин Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна ититиитин министиэрстибэтин бочуоттаах наҕараадатынан бэлиэтэммитэ. Дьэ, Виктория Викторовна, олус эмиэ дьэ бу социальнай эбийиэктэр мэлдьи сылаас буолалларын хааччыйар эпиэнэстээх үлэ үлэлиир эбиккин. Дьэ, ити иһиттибит, эн сүүрбэччэ сыл үлээбит эбиккин, дьэ, аан бастаан дьэ хайдах кэлбиккиний бу үлэҕэ? Бу үлэҕэ мин чэ бастатан туран маннык диэн көрсөх Аҕам уһулуччу суоппар. Кинини кытары кыра эрдэхпиттэн били куруутун олосто сылдьар этим, онтон бэйэтэ эмиэ илдьэ сылдьар этэ. Онон массыынаҕа улааппыт курдук диэхпин баҕарабын. Ону папам кытта куруутун сылдьаммын массыына өрөмүөнүгэр, ол күлүүстэри аҕал, бу күлүүһү аҕал диэн. Ола уол оҕо курдук. Оттон оннук тех оннук гынаммын папамын кытта бииргэ сылдьаммын инник маннык эр дьоннор коллективтары үөрэнэ хаалбыппын быһылаах. Дьэ ол курдук арай улаатан игиннээн эмиэ суоппар гиэнин үөрэҕин бүтэрэн чэ оннук улааттыбыт. Очо оҕо дакыттан де бу эр киһи үлэтин илэ хараххынан көрөн оннооҕор буолан көмөлөһөн. Аха. Биир үтүө күн арай туохтаатым улусааттан биир туохпун табаарыспын көрүстүм. Ол хаҕана ол Спартак Егорович диэн маастарды сылдьыбыта. Оннук кэпсэтэн туохтаан этте. Газооператор үөрэр барыхын барбаккын до диэтэ. То үөрэ курс. Түөрт ыйдаах курс диэтэ. Ол мин сразу хайдара оҕолорбун саныы түстүм. Оҕолорбун ханныгынабын диэммин. Онтон Таһым биир эбээлэрэ эһээлэрэ бааллар, олор көрүөхтэрэ диэн сразу үөрэ-көтө сөбүлэстим. Балаҕан ыйыттан уже үлэлээн киирэмэбитим икки тыһыынча Блин, уже сүүрбэттэн тахха сыл буолла үлээбитим. Коллективпар эмиэ оҕотохпун. Аттасы көрдүбүт эрэ дьэ хааскаҕа, албыз оҕотохтураҕын. Күчү үлэлиибит, олох дьиэ кэргэн курдуктарбыт бары. Онно үлэбитигэр биир электрик, биир слесарь уонна түөрт газооператор буолан үлэлии сылдьабыт. Виктория Викторовна холобур оттон дьэ бу газооператор дьэ бу билигин аныгы үйэ газооператора диэн оттон арый даҕаны хин эр киһиэхэ чэпчээбит диэххэ сөп туһуохту үлэ быһыытынан. Билигин баллаҕана биһиэхэ холобура урут курдук били кочегар диэн баллаа диуркута. Аны били чоох игин билигин баллаана газ буолан барыта автоматикабыт биһиэни исправный буолуохтаах. Туор кнопка баттааһына, кран барыта барыта аха барыта прибордар уонна ол автоматика. Оччоҕуна хаһан эрэ бу барыта кэлин бу эйгэҕэ дьахтар элбиэн сөп дии саныыгын? Аха. Билигин уже элбээтилэр холобура. Элбэхтэр, газоператор кыргыттар бааллар. Оччоҕуна эн дьэ бу массыынаны ыытаҕын? А, ыытан. Папам били профессиональный суоппар буолан бары даҕаны массыына сыһыаннаахпыт. Холобура бэйэм массыыналаах буоллаххына өрөмүөннүүбүн даҕаны чэнник. Барытын бары. Уонна маны сэргэттэн спордунан дьарыктанаҕын? Жарыктанан, ауруткаттан жарыктанабыт. Билиңәңги дыла ойнуубут, волейболлуубут, баскетболлуубут. Оҕолорун туһунан кырады билиһиннэрре. Оҕолорум төт оҕолоохпун, бастакы уолум Биктер, эмиэ суоппар, суоппары бүтэрэн билин ситиһилээхтик эмиэ үлэлии сылдьар, суоппарды сылдьар, уол кыстаах, уон саастаах. Так, уонна иккис уолум Вадим, сварщик үөрэҕи бүтэрбитэ. Билигин балааны идэтэ элбэх, ити грязь диваны онно үлэлээн каменщик, бетонщик буолбута, үлэли хас да сыл үлэлээбитэ, онно уже үһүс, төрдүс разрядтаах буолбута. Билигин ИПГ үлэлээн геолог, буровик тыһыджар, уонна эмиэ суоппар. Кэргэнэ Жулиана ветеринар Ягысханы бүтэрбитэ, билигин оҕолонон олорор. Виолеттам ортон орто үөрэҕин бүтэрэн, билигин эмиэ оҕолонон олорор, уоллар икки хаастаах. Кэргэнэ Кеша Саха Республикатын Министерство промышленности и геологии специалист. Онно үлэлии сылдьар. Так, онтон төрдүс кыыһым, оҕом төрдүс иккис кыыһым буолла дии. Вернетта диэн, билигин кини ЯФЭГы бүтэрбитэ. Бүтэрэн баран билигин пока нянькэлии сылдьар, туха детсадка. Уонна очно-заочно СВФУга, ФЭИга иккис курсун студентката. Очно-заочно. Үрдэтинэ айдыр. Талбыт курду икки уол, икки кыыс оҕолоох. Оннук. Аха, уонна оттон сиэннэр бааллар диэтик. Аха, сөп. Аха, үчүгэй. Иллэн кэмҥэр оттон хайдах бу оҕолоргун кытта, сиэннэргин кытта хайдах дьэ тугу дьарыктанаҕыный? Ой, иллэн кэммитигэр биһиги сылдьар сирбит уһун киэҥ. Ойуурга, тыаҕа куруутун сылдьабыт, сир астыыбыт, уонна балыктыыбыт. Ало астына астыыбын, аһы. Оҕолорбун оннук же улаатыннара үөрэтэлэн көсөпүн, минньигэс аска. То оме иистэнэбин, тон как всегда хим бир дьахтар быһыытынан иистэнэбин, ону маны тиктэбин. Ийэбит оҕуруотчут буолан бары эмиэ оҕуруот өттүгэр сыһыаннаахпыт, папабыт суоппар буолан бары эмиэ суоппардарбыт. Ити били үлэһит дьиэ кэргэҥҥэ улааппыт буолан бары итинник туохханник хайа халбыт. Билин даҕаны, аха. Онтукайгыт оҕолоргутугар эмиэ бериллэн иһэр дии. Бериллэн иһэр. Оҕолорбут эмиэ бары эмиэ уруулу туппут дьоннор. Кыстыын уоллуун диэби курдук. Сөп. Дьэ, Виктория Викторовна, эйиэхэ бүгүн кэлэн бу биэриибитигэр кыттыбыккар уонна оттон эмиэ туһугар чэпчэкитэ суох үлэҕэр, эппиэтинэстээх үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Бу курдук куруук сырдыгы саҕаһырыт. Аха, ол эбэтэр эн бу социальнай объектэри сылааһынан хааччыйар киһигин. Онон бу сылааскын эн дууһаҕыттан сылааскын бар дьоҥҥо эмиэ бэссэһэтэргэр баҕарабыт. Бу курдук кэрэ үлэ үөрэхтэргэ баҕарабыт. Ити курдук биһиги Хаҥаластан сылдьар газооператор Виктория Артамоновна кытта кэпсэттибит. Виктория Викторовна, эн газооператоргын, онон бүгүн эйигин, бүгүҥҥү бырааһынньыгынан, уонна бүгүҥҥү кэрэ аҥардарбытын бырааһынньыкынан эҕэрдэлиир биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетин көмүс куоластаах оператора Александр Иванов ырыатын эҕэрдэлиир. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. Jineteando mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas dicen dónde voy. Ay, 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 ay mi amor, ay mi morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el sol. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanca con su sal de la sabor. Ay, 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 ay mi amor, ay mi morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanca con su sal de la sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Дьэ, ити курдук биһиги эр дьоммут дьэрэ бүгүҥҥү бырааһынньыгынан кэрэ аҥардара эҕэрдэлииллэр доҕоттор. Ити барыта эһиэхэ арананар. Өссө төгүл барҕа махтал буолуохтун барыгытыгар. Өксөкүүлээх Өлөксөй Сэттэ дьахтар мэтириэтэ диэн айымньытын бары бэккэ диэн билэҕит. Бүгүн биһиги сааскы бырааһынньыкпытыгар үлэ киһини киэргэтэр диэн бырааһынньыкпытыгар сэттэ дьахтар, сэттэ идэ, сэттэ дьылҕа туһунан кэпсэтэбит. Биһиги сэттис ыалдьыппытын үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Ойуур хаһаайыстыбатын инженера Елена Амосова. Елена Петровна, сандал сааскы бырааһынньыгынан эйиэхэ сибэкки дьиэбитин бэлэхтиибит уонна дьэ баһаалыста кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Елена Аммосова, тапталлаах кэргэн, үс оҕо амарах ийэтэ. 2001 сыллаахха Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар ойуур хаһаайыстыбатын салаатын үөрэнэн бүтэрбитэ. Чурапчытааҕы лесхозка лесник идэтинэн 2001 сылтан таһаарыылаахтык үлэлиир. Идэтин толору баһылаан, Чурапчы улууһугар 2009 сылтан ойууру туттууга инженерынан ананар. Билигин эдэр специалистары үлэҕэ үөрэтэр, угуйар киһи буолар. Ойуурга сылдьан от-мас үүнүүтүн кэтээн көрүү, айылҕаны истэн, кыра оҕо курдук бүөбэйдээн көрүү, кинилиин чугастык алтыһыы үлэм уратыта диэн бэлиэтиир. Улууска төһө мас үүнэрин, хайдах балаһыанньалаахтарын кэтээн көрүү соруктарын толорор. Аар айылҕалыын алтыһыыга кыһамньылаах үлэтин ситиһиилэрин, элбэх бочуотунай уонна махтал суруктары туоһулууллар. 2018 сыллаахха Саха Республикатын ойуурун хаһаайыстыбатын туйгун үлэһитинэн сыаналаммыта. Наһаа үчүгэй. Дьэ, баһаалса бэйэҕин билиһиннэр эрэ дьэ. Кимтэн кииннээх, хантан ханнаах буоларгын уонна дьэ бу ойуур хаһаайыстыбатыгар дьэ хайдах кэлбиккиний? Мин Чурапчы улууһуттан Чакыр нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Аҕам Флегонтов Петр Прокопьевич Чакыр олохтооҕо. Ийэм Платонова Клара Семеновна Улахан Күөл Сылан нэһилиэгин учаастагын олохтооҕо. Кинилэр холбоһон таптаһан Чакыр, Чакырга түөлбэлэнэн олорбуттара, олороллор, билигин даҕаны бааллар дьонум. Биэс оҕолоохтор, биэс бииргэ төрөөбүппүт. Бу манна студия бииргэ төрөөбүт эдьиийим бар Татьяна. Дьэрэ. Оччо хаһыаҕаты бииргэ төрөөбүт? Биһиги төрөөбүт бэһиэбит. Самый улахан эдьиийим Татьяна, быраас идэтинэн. Ол кэнниттэн иккис мин ойуур хаһаайыстыбата инженерабын. Онтон кэлэр балтым Александра детсад үлэһитэ, баспытаатал. Онтон оҕотох дьэ абытайдаах чарамааны барааттаахпыт. Кини Прокопий, туох теплоснабженец. Онтон кыра балтыбыт Анжелика, дьомуктуу ааттаммыт сүрэхтэммит кыыс кыра балтыбыт. Газ үөрэхтээх, только дэтинэн үлэлээбэккэ, билигин райпоҕа үлэлиир. Маны ылан көрдөххө, бу биэс бигэ төрөөбүттэр бары даҕаны идэҕит олох олус туһалаах идэлэр талбыккыт. Дьэ, рөһөпкө таҕын. Биһи итиннэ Уонна араас-араас эбиттэр. Араас-араас идэлээхпит. Итиннэ буоллаана биһи дьэ ийэлээх аҕабыт саамай бастакынан көмөлөрө күүстэрэ дии саныыбын. А так мин идэбин талыым дьэ бэйэтэ туһунан историялаах Эйиэнит тоҕо алай сүдьэ бу ойуур инженерэ буолла дьэрэ баһаалыста. Мин ойуур инженерэ буоларын диэн өйбөр айа суох этэ. Только мин, биһи, мин аҕам Петр Прокопьевич бастакы идэтэ ветеринар. Мөттүнэн эбэ ветеринар үөрэхтээх. Маамым бииргэ төрөөбүт балта ветеринар үөрэхтээх. Саҥаһым ветеринар үөрэхтээх. Ол иһин оҕо дьомо куруук ветеринар буолуохпун баҕарар этим. Онтон арай аҕам баатахпына оскуолаҕа кыра начальник кылааска сырыттахпын ойуур хаһаайыстыбатыгар үлэҕэ киирбит. Аны буоллаҕына оччолорго лесхоз диэн ааттаах ол тэрилтэ. Мин буоллаҕына лесхозка үлэлиир, лесхозка үлэлиир, аҕам лесник диэн өйдүүбүн. Уонна кини улаханнык маннык өйдүүбүн кинилэр дьэ ойуурга таххан баһаар умулларалларын, бурдук туохха сылдьан, тыаҕа сылдьан дьоннор мас хайдах кэйдэллэрин кэтиирин, маныырын көссөр этим, билэр этим дьиҥэ. Ол гынан баран мин туох диэхэбин, мин кыдьы ол үлэҕэ тардыспакка сылдьыбытым. Онтон арай Үйэм туох бу олорбут бу сылдьарым тухары аҕам куруук миигин тыаҕа дьаһдьааччы. Дьоно баадахпын аҕам саатын сүгэммин дуоһуйа үөрэ көтө аҕабын кытта тыаны кэрийсэр этим. Саас аайы таххаммыт ким хайдах маһы ханна кэрдэ сылдьарын, төһө маһы суулларбытын, ыраастаабыттар ду суох ту бу тыаны, бу тыаҕа бу бу тыа тыллыбыт ту, тыллыбатах ту барытын кэтээн көрөр этаҕым. Ону мин кэнниттэн батыһа сылдьабын. Мин батыһааччы буола сылдьам саамай сөбүлүүрүм кэмпиэт сиэччитим. Хас тыйдаҕым аайы, хас мас кэрдээччи барыта миэхэ кэмпиэт. Күндүлээн, печенье күндүлээн. Онно гынан хайдара мин аҕабын батыһа сылдьабын, аа үчүгэй этаччыларга оҕо буоллаҕым дьэ. Онтон арай 96 сыллаахха оскуола бүтэрэр хайыммытыгар поход көҥүл бөҕө, оҕо бэйэбит таххан походтуу сырыттахпытына, бу анахпын хөтүүрүү дьэбитэ. Хөтүүрүү ырыттахпына көрөллөр онтон оо ол онно тыаҕа ол баһаар буолбут буола буруо таххар дииллэр. Онтон аҕабыт арай улахан баһаар буолбут, улахан сиска таххыбыт улахан баһаар эбит диэн ыҥыр дьону ыҥыран таһааран билин дэриэбинэни батын түмэн, дьону бартын мунньан, үчүгэй батык баһаарга дьэ таххаллар этэ билин анаатахпына. Ол таххан баран аҕам ыйы быһа туохха баран хаалла. Ойуур баһаарыгар. Мин буоланы үөрэнэ барыахтаах этим. Блин, абитуралыы оччолорго экзамен туттара. Аны бастакы былааным тыа хаһаайыстыбатын техникумугар киириэм дии санаабытым ээ. Блин, ветеринар ветеринар буолаары. Ветеринар буолаары. Ону хайдар чэ аҕабын көрсүбэккэ барыам дуо диэммин ас таһар массыынаҕа олороммун. Федосеев Гоша дьиэ хоппардаах дьээдьэ олоссоммун тыаҕа дьэ ол баһаарга ас таһаары киһини кытта барыстым аҕабар бардым аҕабар куоракка баран эрэбин диэн этээрибин. Онтон тиийдибит тиийэн дьон били аҕабын көрүстүм. Блин, үлэлээбит дьоннор онно блин, оказывается, сменанан кэлэн аһыыллар, үлэлииллэр эбит. Онно шөбатык арай көрөбүнэ, көр күлүү курдук ол били санаатахпына. Дьээдьэ бөҕө олорор. Күөл кытыыта таххан дьээдьэ бөҕө олорор. Ол блин эбиэт буолаары турар быһалаах этэн буолана повар дьээдьэ шөбатык биэхэ торуой куттабына кэлэн аһаа диэтилэр. Дьэ аһаатыбыт. Арай көрөбүнэ биир да дьээдьэ аһыы кэлбэт. Аһаа, кэлин дьэ хаһата да хаһата буолаахтыылар. Ким да кэлбэт, олорор, олорор. Онтон кэнники аҕабыттан ыйытабын. Да тоҕо ким да кэлин аһаабата кэлэн диибин. Онукан була дьонум хайылла үлэлиир киһи, үлэһит дьоннор. Үлэһит дьонно били таҥастара инчэйэн, блин, өр баһыдьанна тыаҕа инчэйэллэр хайылла. Оказывается, били ис таҥастар хайдан хаалаахтыыр эбит. Ону блин, өтүөлэтахтара дии, билин кэлиэ диэбэтэх буолахтара дии. Кыыс аймах кэлиэ дии санаабатах буолахтара дии. Инньэ гынан ким да туран кэлбэт эбит. Бары оннук таҥастарынан үөрэнэн олороллор эбит. Таҥастарын үөрэннэр. Кэнники аҕабыттан ыйыппытым инньэ диэбитэ. Ол кэнниттэн кэлбитим, техникумҥа үөрэх туттарса, кэлэн бараммын хайыыбытым. Ара көрдүм, лесное дело диэн бар үөрэх. Ээ, лесное дело. Хата минне бар, минне барапарыкпын баҕарар эбиппин диэн лесное делоҕа биэрбитим. Бастакы сылба проваллаабытым, наһаа хомойбутум, хайдара наһаа аймаммытым. Ол да буолла санаабын түһэрбэккэбин Горнайга таххаммын агранщикка үөрэнэ сылдьыбытым. Кэлэммин иккис сылыгар туттарсыбытым. Эмиэ ол леснойгар. Ол же леснойбар, дьэ уонна киирбитим. Ветеринаргин олоҕумнан кэбистим. Айас умнан кэбистим. Ветеринарбын айас умнан кэбиспитим. Онно Леснойга се иккити төхтөрүйэн туран иккириэн төхтөрүйэн туран туттарсыбытым киирбит. 2005 сылга бүтэрем мин дьэ туоххам резюме түҥэппитим. Билигин аныгылыы резюме диэн буолан оччолорго буолан хас биирдии тэрилтэни кэрийэ дьаҥын ыйытаҕын миигин баһаас үлэҕэ ылыаххыт дуо оччолорго чараһана лесничестволары лесхозтар был оччолорго лесхозтары кэрийбитим. Аны буоллаҕына чэ билигин кыыскын ылбаппыт дииллэр этэ. Аны наһаа мутак тоҕо кыыһы ылбаттар, тоҕо ылбаттар диэн этим. А так буолар иһин токуйдуур этим була билин практикаҕа дьин өйдүүр этим. Тыаҕа таххан дэлээнэ быһыыта, ким маска дэһрин бэлиэтээһинэ, бу баһаар буолат баһаарга таххыахтаахпын билэр этим. Эмиэ сүнньүнэн эр киһи үлэтэ. Эр киһи үлэтэ буолан таххар этэ. Ону көрөн туран хайдар биле ылбаттар. Тиийдэхпин анар кыскын да кыс раз үлэ оох. Биһиэхэ эр киһи наада, уол наада дииллэр. Онтон Чурапчытааҕы лесничество бар Степанов Василий Георгиевичка тиийбиппэр аразы ылабын. Лесник диэн идэтэ леснигынан ылабын диэтэ. Инньэ гынан леснигынан киирбитим бастаан. Онтон маастар оҥорбуттара, бу үлэлиир эбит диэтилэ буолуох. Эр киһилэтигэр маастар оҥорбуттара, онтон ол маастардыы сылдьаммын Красноярскай куоракка бараммын үрдэтиммитим кэтэхтэн. 5 сыл үөрэммитим. 5 сыл үөрэнэн баран кэлбиппин кэннэ инженер туох диэн ойууру туттар инженер по лесопользованию диэҥҥэ улаатыннаран дуоһунаспын улаатыннаран биэрбиттэрэ. Елена Петровна, оттон ити браконьердары тутар эмиэ лесникте диэн ааттыыллар диye. Оннуян сыһынаахын дуо? Биһи боллаана браконьерда диэн буота биһини незаконная рубка диэн маһы уоран кэлдээччилэр диэн. Эһи олох бу ойууру Именно ойуурга. Мас. Маска. Эпейдээчин. Ойуур дугун маһын уоран кэлдээччилэргэ тутаһын оннук үлэҕин ыытабыт. Үлэлэһэбит. Онтука, конечно, ыарахан баҕай, оннук үлэҕэ сылдьар, үлэлэһэр. Билин ыраахына дьонно түбэһэллэр, ыраахына эми ыарахан дьиэ да балаһынньалаах, бэйэтэ состояниета да үчүгэй суох буолбут киһи или туора Куруубай да дьон көстөллөр. Көстөллөр, элбэхтэр, суохтар диэбэппит. Бэйэн дьиэ туһунан кэпсээ эрэ, дьиэ кэргэн туһунан. Мин дьиэ кэргэним, мин дьиэ кэргэним оттон кэргэним Амматтан төрүттээх Мээндигиттэн, Аммосов Иван Антонович диэн, билигин Чурапчыга дорожникка үлэлиир. Улахан уолбут Сандал, уже армияҕа улууспалыы сылдьар. Амгалина диэн Абытайдаах мааны икки ааты иҥэриллибит улахан кыыстаахпыт. Алтыс кылааска үөрэнэн Новгородтаах аатын Икки улахан эбэ аата дьэ. Сүктэрбиппит. Онтон кырабыт була Айталыына диэн. Мурун бүөтэ. Мурун бүөтэ төрдүс кылааска эмиэ Новгородов аатынан орто оскуолаҕа үөрэнэр. Онтон оҕолоргор эн холобур эн хороор бар булаччы дьибилик төрөппүттэрин батыһан барар идэлэрин. Холобур ол оннукка холобур оннук көстөр дуо оҕолор хин биир атын интерестээх идэлэр. Мин кыргыттарым иккиэн атын идэлэр туохтаахтара. Уолбут буоллаана билин тугу бүтэрбит Жатаев бүтэрбит речной училищены речник. Олик ол ону бүтэрэн бараразы армиялаабыта. Улахан кыыс була билигин хайдара урхуджут буолуохпун баҕарабын диэн туруоссар. А так була тугу үсүн билин аныгылыы эттэххинэ комикстары инди уруктар уруһуйдуурун Ча айар киһи, айар үлэһит. Сөп. Ол таһынан кыра кыыспыт булаттан мурун бүөтэ мурун бүөтэ курдук пока туох балаҕан диэтэххинэ эмиэ да быраас буолуом диир, эмиэ даҕаны пока улаханнык баһаарбат. Наһаа үчүгэй. Кулун тутар ахсыс күнүн хайдах бэлиэтээччигит? Туох үгэстээххитий эбэтэр? Оттон миэхэ үгэс диэн суох. Мин хайдах түбэһэринэн диэбит курдук. Оттон быйыл улахан былааннаахпыт. Оттон бэйэбит кыргыттар, дьиэ туохтар коллективка баар кыргыттар. Бу коллегам кэлэн олорор Алена. Аленалааҕы кытта хайаамыт чэмээр кыргыттар бэйэбит оттон кыратык куоракка киирэммит двести третийгэ хаар тугар ынньанан ааһыахпыт диэммит былаанныыбыт. Чэ, бу доҕотторгор, чугас дьоҥҥор, үөлээннээхтэргэр бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэҕин тириэрдиэххин сөп. Бастатан туран барыгытын саас кэлбитинэн, сааскы кэмнэр турбуттарынан итии истин эҕэрдэ. Уонна саамай оттон кэрэ аҥаардары ахсыс мартанан, кулун тута ахсыс күнүнэн барыгыты итии истин эҕэрсэ төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Бары доруобай буолун, главное. Уонна туох баар барыта бэйэбит илиибитигэр. Уонна бары куруук кэрэ, сырдыгына сыдьаайа сылдьын. Ол үчүгэй. Эйиэхэ биһиги эмиэ Елена Петровна үлэҕэр-хамнаска ситиһиилэри баҕарабыт. Ити курдук биһиэхэ Саха Республикатын ойуур хаһаайыстыбатын туйгуна, ойуур хаһаайыстыбатын инженера Елена Петровна Аммосова ыалдьыттаата. Эситеге ситиһиилэри баҕарабыт. Бүгүҥҥү биһиги үлэ киһини киэргэтэр диэн бырааһынньыктааҕы биэриибитигэр бу биһиги кэрэ аҥардарбыт кинилэр нарын-намчы санныларыгар хайдахтаах даҕаны эр киһи кыайар үлэтин баһылаан үлэлии сылдьалларыттан сөхтүбүт уонна кэрэхсээтибит. Оттон саха народнай поэта Семен Данилов этэн турар «Саха дьахтар таҥаралаах» диэн. Кырдьыга да оннук. Онон ийэ буолар аналлаах күндү кыргыттарбытын, далбар хотуттарбытын, күндү ийэлэрбитин, тапталлаах эбэлэрбитин бүгүҥҥү сандал сааскы бырааһынньыгынан аан дойду кэрэ аҥардарын күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ доруобуйаны, эһиэхэ ситиһиини, дьолу, соргуну баҕарабыт. Бырааһынньыгынан!